Sabriye Erecepova onıñ hayatında büyük bir rol oynadı, çünki o sevdalandı Sabriye aptege, onıñ aralarında büyük farq olsa da, olar öyle bir müitte yaşay ediler, biz o müitte çoq bulundıq, o sevgi, o eşq olarnı 30 yılğa yaqın beraber tuttı. Kel mavı közlüm, kel güzelim, Keniş qır-taşlı ülkege. Qabul Seytveliyevniñ icadı halqımıznıñ qalbinde yaşaycaq. Biz onı asla unutmaycamız. Evlâttan ayırğannıñ tek vahşiylik qalbinde. Bugünki ikâyemiz Çalğıcı usta, mulâyim insan, cemaat erbabı, büyük istidatlı bestekâr Kabul Setveliyev aqqında. Sensiz keregim asla tolmay, Bahtım tamam olmay.